Khususnya kelamaan. Wah, awaknya payah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kepada tamu berbahagia, keluarga besar dari Mereka dan Sofia. Yang baik, hadirin berbahagia, akan kita sambut meriah mempelai beserta rombongan keluarga besar yang akan dipersembahkan oleh Sanggar Seni Ratu Manajemen Official di sore hari ini. Bagus, Bang. Bagus. Kapan ya saya bisa seperti mereka? Deketin, Gang, dia sering, Gang, ya. Iya. Cari istri orang Padang aja. Dari jauah tanda seorang janda. Ditinggal dek pupuk sarunai. Janda pun nggak apa-apa. Tandonyo kurang nian baralek gadang. Skincare-nya sama. Manjapuik anak daro jo marapulai. Buruang silurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan nan alah datang. Dietong kilek nan jo kiobang, bundo kanduang datang malenggang. Disongsong silek jo tari galombang, tando urang Minang baralek gadang. Cakap ya, Bang? Cakap. Tak manis ya? Cakap ya? Panggil lah, Dek. Ya, ya. Lagi nari. Oh, lagi nari. Sarini ni mah, Bang, namanya. Sarinin. Bukan, Saritem. Sarentak dalam jo barabah. Dalam lalu barabah mandi. Awas, Bang, kejedot, Bang. Sairing salam nan jo sambah. Sambah lalu salam kumbali. Lah dilayangkan pandangan nan jauah, ditukiakkan pandangan nan dakek, diarakan pulo pandangan sakuliliang, lah tibo bana rasonyo nan patuik, patuiklah kato manuruik alua. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanamlah pulo sikarakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, guluanglah paisok ka pamenan tangan. Siriah nan sahalai yang mintak dicabiak, pinang sabuah mintak digatok, sarato sadah nan mintak dipuluik pulo. Bia manih taraso di lidah, pahik nan batua dalam tangan, raso mamayang di muko. Kami ucapkan selamat datang kepada kedua mempelai beserta rombongan keluarga besar. Kami persilakan untuk menuju ke panggung pelaminan. Dipersilakan. Ya, demikianlah Bapak Ibu hadirin berbahagia, di sini kita sambut meriah kedatangan kedua mempelai serta keluarga besar sama Sanggar Seni Ratu Manajemen Official di sore hari ini. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian baru kita saksikan bersama sebuah tari pertunjukan spesial dimeriahkan dalam rangka meriahkan pesta pernikahan Rengga dan Sofia di sore hari ini bersama Sanggar Seni Ratu Manajemen Ofisial di bawah pimpinan Puput Novelis, S.Pd. Kami informasikan kepada Bapak Ibu hadirin yang berbahagia yang ingin memeriahkan pesta pernikahannya ataupun event-event lainnya bisa menghubungi kami dari Sanggar Seni Ratu Manajemen Ofisial di bawah pimpinan Puput Novelis, S.Pd. yang beralamatkan di Balai Kuraitaji, tepatnya di belakang rel stasiun kereta api. Atau bisa menghubungi sumber suara, atau bisa menghubungi di sosial media kami di Instagram @ratu